Etu tu pakka pagla matha thakibo, dawai na MC khai kena thakibo. Etu light tu camera ase bhabi kena bhangi kena thaka ase chutia khan. Iman pagla khan ase etu tu. Duita bi tate enka thaka bi. Chutia khan ase, etu pakka confirm hoise. Aji bi yate nijor Naga manu khan pura phone laga dukan chor kuri kena ase, pura bhangi kena. To aji first time nohoi kena, poila bi tate pura ahise koi ase, piche te bhal pura interview lobo, aro yate CCTV laga video khan bi ase, pura dekhai dibo, last tak sabi, last phale pura dekhai dibo. To etu age yate pura chor kurise, aro second time tu etu bhangi kena chor kurise, etu karne enka fix kuri kena ase, aro etia third time yate dukan te chor kurise, aro last Saturday te bi etu dukan chor kuribole koshish kura time te tai khan pagla matha khan ase, dawai khai kena ki ase najane, etu tala bhangi kena etu fruit laga dukan chor kurise, aro poila bi etu phale exact pharmacy laga line te etu fruits laga dukan bi chor kuri loise, aro poila yate dukan thaka bi chor kuri loise, bar bar oha ase, etu karne moi eku kuribo napare kena etia tu media te dhal dia ase. To koa nishina etu mobile khan aro yate ki ki laga saman pura milai kena 2 lakhs opor nishina laga saman chor kuri kena ase. Ja rati, etu tu date 14 bi nohoi, date 15 te ase. Ki karne ase koile 12 baji hoa piche te ase. Malik pura kobo hoile bi tai pura koi ase 12 baji time te bi etu phone connect kuri kena ase CCTV footage tu. Etu karne tai saise koi ase, hoile thik thak thakise koi ase. Hoile bi after 12 baji, after 12 o'clock te pura date 15 te pura etia ahi kena loi kena ase, manu tinjon laga chehra dekhai ase. To moi khan piche te koa nishina CCTV footage tu dekhai dibo. Last tak sabi, hoile bi etia moi khan etu malik logote olop khota mil lobo. To etia tu moi khan malik logote khota mil lobo. Age etu dukan laga naam ki ase, apni laga naam ki ase, olop detail para koi sabo. Naam tu Sudhir Kumar Chaudhary ase. Mobile la dukan la naam tu ST Mobile Shop ase. Moi first ek baar to chori hoise, tate window para chori hoi kena na, to moi aro bhal para banai dise. Aro next time to etu bhangai kena chori hoise aro na. To bhangai piche to moi aro etu banaise thik para. Third baar moi la dukan to chori hoi ase. To etu moi dukan glass khan bi sob bhangai dise etu. Dukan glass bi bhangai dise. Aro saman khan sob philai kena thakise. CCTV camera record bi ase. Etu sob bi dikhai dibo. Acha, etu tala duita bi bhangi kena gusise? Hoi, hoi, hoi. Duita bhangi kena gusise. Acha, hoi, etu saman khan to arrange kurise. Poila laga to kiman dam nishina laga chor kuri thakise? Poila laga to first time chori hua to 1 lakh 50 nishina chori hoise. Aro next laga to eni 1 lakh par hola. Etu baar to 2 lakh par te chori hoise. Acha, to enika bar bar poila apni khan FIR lodge kurise na kura nai poila? Nai, kura nai. Ki karne? Kura nai, najane nai, iman to nai, etu karne kura nai. Acha, to this time to kuribo na nakuribo? Kuribo. Kun para kuribo? Moi para kuri dibo. Jane na likhibole na? Likhibole najane moi. Acha, police station te jaise koile thik thak pai tai khan para ki kuribole ase to kuri dibo, aro moi para bi apni ke koi dibo, etu to kinka likhibo, etu to kun hoi. Etu police khan ke bi moi, etu authority khan ke bi request kura ase, tai laga FIR ahise koile morom para etu CCTV footage with evidence ahibo, etu karne recognize kuribo, na, nijor Naga manu ase to na, jani kena lukabo koise koile lukabo paribo, hoile bi nohole thik para kam kurise koile paribo, etu karne pura Naga manu ahibi, apni laga bacha thakibi, apni laga boyfriend thakibi, apni laga nijor khandan hobi, kila mani etu to apni khan para bar bar chor kura ase, enka laga bi nohoile bi, etia ba tin bar hoise, etu karne aji tu maaf nakuribo koi kena aha ase, etu karne nijor khandan hobi, morom para moi ke contact kuribi, phone kuribi, nohoile police station te phone kuribi, aro enka kuri kena identity tu koi dibi, apni laga identity tu disclose nakuribo, aro moi ke phone kurile bi apni laga identity tu moi kun ke bi nakobo, hoile bi khali naam sam hi koi dibi, enka kurise koile moi para police logote bi khobor di dibo, etu karne etu apni etu manu jana ase koile morom para moi khan ke contact kuri dibo koi kena etu ba apni khan ke request kuri ase. Aro etu tu koa nishina Purana Bazar Daily Market Dev Electronics laga dukan olop bar kura laga ase. Etu karne apni khan morom para hushar kuribi, dukan kura manu khan tala duita bi bhangi kena ase. Etu bi ekdum mazbut dangor laga. Hoi. Acha, to tai koa laga hisab tu yate police khan thakile bhal ase koi ase. Ki karne ase koile poila yate IRB khan thakise to, etu time te chor ek bar bi kurise na kura nai? Poila yate security force khan yate thakise, aro etu tu daily market ase, to etu tu very important ase. Security force khan yate bohile thik thak thakibo, IRB police khan yate bohile, kila mani poila thaka time te tu chor nakure, hoile bi yate IRB khan thaka manu khan chola cheti bar bar chor kura ase, etu karne Nagaland government khan bi etu khan olop sai dile ekdum bhal hobo koi kena etu bi tai laga on behalf of tai laga te aro bi kobo pare ase. Aru etu bi tai etu camera bhabna kori kena camera sob bhangai dise to. Etu bi camera bhabna kori kena etu bi bhangai dise. Etu light. Acha, etu light bi. Etu tu Hoi, camera ase koi kena etu bi bhangai dise. Etu tu pakka pagla matha thakibo, dawai na MC khai kena thakibo. Etu light tu camera ase bhabi kena bhangi kena thaka ase, chutia khan. Iman pagla khan ase etu tu. Duita bi tate enka thaka bi. Hoi, hoi. Chutia khan ase, etu pakka confirm hoise. To etia moi khan etu CCTV footage capture kuri kena ase, etu laga sabo. Bhal pra suku khuli kena sabi de. Etu kun kun ase, bhal pra etu apni khan janibo na nai de. To etu video bhal pra sabi, kila mane apni khan etu tai khan ke janibo parise koile, etu dukan malik khan pra reward bi dibo koi ase, etu karne bhal pra sabi. To etu age manu ja tu matha te olop takul nishina ase ekta jaga te, etu ekdum, etu sabole ekdum manu khan jana manu khan to aram pra etu identify kuribo paribo, ekta gushishe. Aru etu dusra manu ekjon gusha ase, video pura delete kuri kena ase de, kati kena ase, nohole lamba ase, duita gusha ase, to milai kena tinjon ase. To age wala tu koa nishina matha te kiba kati kena ase, etu tu identify kuribole eman easy ase. Aru etu dusra duijon gushia to tinjon etu last wala tu te kiba kura ase. Etu chutia la janche to etu camera thaka tu bon kuri loise chutia khan para.